Куттала суох аахсыйа чэрчитинэн Тааттаҕа кэтэх ыал гаражтарын ыйыстата бэрэбиэркэлиэхтэрэ. Ыксаллаах быһыы-майгы министиэристибэтэ Тааттатааҕы баһаары сэрэтэр кэтиир салаата уонна 32 нүөмэрдээх баһаары утары сулууспа үлэһиттэрэ тэрилтэ уонна чааһынай ыаллар гаражтарын бэрэбиэркиир рейдэлэри ыыталлар. Василий Бабанов ааспыт күһүн улахан массыыналар киирэн өрөмүөннэнэллэригэр, көрүнэллэригэр диэн кэтэх гараж туттан үлэҕэ киллэрбитэ. Алта ыарахан уйуктаах массыына тэҥинэн батар гарааһын чоҕунан оттор. Массыына моһуогурдаҕына ордук бытархан тымныыларга дэбигис сөптөөх сир көстөөччүтэ суох диир. Улахаттар уже айаннаан эрэллэр. Тугун алянан кээһэнэн түүн күнүс киирээччи наһаа элбэх. Дьон хаамай туга аргылаамыахтарын наада бу гараж иһигэр уонна маһаамай ирдиирим диэн бу гараж иһигэр уотунан уонна хабаркаан туттубат. Хаамай баһаарынай өттүнэн кутталлааҕа уол буолла. Бу хаамай үчүгэй буолла. Оттон баһаарынайдар бу постоянно кэлэннэр маннык оҥороллоро уонна үлэһиттэри кытта билсэллэрэ хаамай сөп. Холобура мен бу чааһынай гараж туттан бараммын билигин итэҕэһим быһаҕаһым элбэх буолла. Ону кэлэн ыйан кэрдэн биэрэллэрэ хаамай хайҕаллаах ол. Олунньу ыйга «Безопасный гараж» диэн тэрилтэ уонна кэтэх ыаллар гаражтарыгар идэлээх дьон баһаарынай нуормалары тутуһарга уонна болҕомтону туһаайарга рейдэлэри ыыталлар. Бүгүҥҥү күҥҥэ биэһэнчэ эбийиэк бэрэбиэркэлэннэ. Хомойуох иһин, үүммүт сыл бу кэмигэр улууска түөрт баһаар бэлиэтэммит. Сүрүннээн буллаҕына оһоххут үчүгэй буолуохтаах эһиэнэ. Оһоххут үөһэ өттүтүн турбата, эйигин барыта үчүгэйдик изолированнай буолуохтаах оҥойбот материалынан. Хайаан даҕаны гаражка тиһигэр туох баар буолуон наада, огнетушитель дуу, кумах дуу, оһоххутуттан тэйиччи соҕус маскытын уураргытыгар уонна туоххутун оттук малгытын бензин, һэлээркэ иһин чугас уураргыт көҥүллэммэт. Дьиэҕэр-уоккар куттал суоһаабатын туһуттан баһаартан сэрэхтээх буолууну хааччыйыыга анал тэрили туруорары специалистар сүбэлииллэр. АДПИ баһаар буруота күөдьүйээтин кытта улахан тыас таһааран биллэрэр сыаллаах-соруктаах. Маннык АДПИ-ттэн Таатта улууһугар түүн утуйа сытан элбэх оҕолоох ыалларга тыаһаан, баһаар алдьахайыттан, баһаар өлүүтүттэн быыһаммыт суоллара чахчы баар. Билигин биһиги улууска элбэх оҕолоохторго, кыамматтарга акция быһыытынан ыйыы сылдьабыт. Быйыл даҕаны челленджпыт салханан бара турар. Оһох оттуллар кыһыҥҥы ыйдарыгар баһаары сэрэтэр үлэ былааннаахтык ыытыллар. Бу кэмҥэ хас биирдии оһоҕунан оттуллар, ититэр ситимнээх да дьиэ гараж хаһаайына хаһааҥҥытааҕар да сэрэхтээх буолара ирдэнэр. Вера Матвеева, Саха телевидениетэ, Таатта.